Soo, ekj hab een Frint, dee well sea jieren met een Mejal. Hee fruach, aus ekj wudd hia een poa Froagen stalen fa am. Woo heet de Frint? Jo, doa woa wie nu jlikj, jo. Doa woa wie jlikj wieda von räden. Alright, jo, well. Oba, well, wie haben, jo, ekj, veleicht äwa een Joa trigj. Twee Joa trigj? Daut wia eent von onse ieeschte Episodes un wie haben meist 2 Joa recorded. Soo, wie sent 1,5 Joa trigj. Jo. Daut wia een Episode on Dating. Un ekj hab dän eemol fresch äwa jehorcht, ekj jleew, du hast uk. Jo. Un nu well wie mol seenen, es daut noch emol aula steit, ooda? Right, waut wie doa von vetalden. Jo. Dan kjenn wie nich soo väl von Experience vetalen. Ekj weet, jo, wie säden noch ieescht mol opp däm Podcast daut, daut es waut ekj jehieet hab, daut es waut ekj jeläst hab. Un jo. Soo, jo. Oba waut wurscht du sajen, okay, du best nu reed bie befrieen. Waut wurscht du sajen, waut es de jratste Difference tweschen eene Relationship, waut de toom Enj kjemt, un dee, waut du kjemst, du sajchst, wie wellen ons befrieen? Tohorchen. Jo. Daut sent dan, woo veschieden Menschen sent. Wan je wieda ekj un Jasmine ons kjanen lieren, je dolla woa wie en, woo veschieden wie sent. Daut es meist Dach un Nacht. Met onse Characters, woo wie Dinja doonen. Woo schaust du sajen, na, woo schauft daut? Un, oba waut ekj sea jelieet hab, es, ieescht mol beid motten wellen. Daut es sea wichtich. Wan nich beid wellen wieda advancing in a relationship, woat daut aulemol nich schaufen. Doa mott een Wellen sennen un dan tohorchen. Un dän aundren siene Sied proowen to vestonen. Un wan eenem waut bothert, daut communicating. Un ekj sie daut enjeworden, ekj jleew besonda wie aus Junges ooda Mana, foaken deit ons daut aun de Ea. Wie weeten, doa es something en ons bennen. Oba wan ekj daut woa vetalen, daut woat sikj soo kjinjrich hieren, ooda soo weird hieren, ooda daut woat mie weinja Maun moaken aus waut ekj sie. Un dan lot wie daut bennen, dan frat ons daut opp. Un jeft eene deepe Wortel. Daut es väl bäta daut fuaz vetalen. Un wan dee mie aul wellen, dee es wellich totohorchen, dan es daut nich soon grootet Dinkj. Dan woat dee et vestonen. Jo. Soo. Ekj wudd sajen, daut jratste Dinkj es tohorchen. Jo. Un just waut ekj mie uk soo hieet, es daut von daut Ekj loosloten. Right, jo. Un doa mott eena noch mol met aun schaufen. Jo. Na, oba ekj denkj, daut es daut, ooda? Daut es daut. Oba, jo. Na, ekj weet nich, wua ekj daut een Quote sach, Cards, oba von somewhere kjemt daut, dee säd, dien Ziel es nich Leew to finjen, oba to finjen, wua du en die selfst Leew deist to saten. Daut et nich nolatst. Jo. Okay. Jetzt, un wua ekj woa daut aun, daut es nich, daut es okay, daut es nich bloos Dating, oba mank de Menschen en dien Läwen. Waut ekj aunwoa fa, un jetzt von die sajchst, okay, ekj soo een Dinkj, daut bothert mie nich. Dan doonen soo schlajchte Leew dan aul een bät auf, nich? Ooda daut sat eene Waunt tweschen mie un jane Persoon. Un dee Wenj to finjen. Jo, daut es werkjlich nich eefach. Jo. Daut stemt, waut du sajchst. Wan du something hast, even waut gaunz kjlienet, daut deit aul fuaz waut aun de Relationship. Jo. Un daut gaunz baste es, daut fuaz äwa wajch met. Un noch een Dinkj, ekj weet waut du sajchst, fa mie, daut es een Leet, nich? Soulmates are not found, they're made, or so, somewhat so. Jo. Ekj weet nich, wurscht du sajen, daut stemt noch emol, ooda woo woat, ooda wia daut, aus du Jasmine daut ieeschte Mol trafst, dan wist du aul fuaz daut? Well, ekj wist daut, wan doa wieren een poa Dinja waut wieren, daut, all right, yeah, I like this. Okay. Oba toom jratsten Poat wudd ekj sajen, daut stemt. Wuarom? Wan wie haben aule Edges waut motten beschläpen woaren. Wie haben aule Akjen waut doa nich. Jo. Un daut kjemt met een Dating, woo ekj kaun sajen, wan de Honeymoon Phase von Dating eemol verbie es, wua de Flattasch sikj een bät aula jesat haben, daut et nich aules soo nie es, nich? Soo nice. Dan lat eena foaken sikj selfst rut. Un aum Aunfank west du daut baste Image von die emma aufjäwen. Jo. Daut de Mensch saul bloos miene baste Sied seenen. Ekj weet noch, aus wie aunfungen to dating, un ekj won nu aul apoat. Een Sindach, dan wull ekj Jasmine mien Hus wiesen. Un oba ekj haud nich oppjewoschen dee Wäakj. Soo, wie hauden summer break bie de Kjoakj un ekj neem dee poa Minuten, ekj fua no Hus, ekj wosch opp, ekj muak schwind aules rein, trigj no de Kjoakj nenn. Un lota neem ekj äa met un wada trigj, nich? Jo. Un aum Aunfank es eena soo particular äwa aul dee Dinja. Un lota fangst aun maklicha to woaren met de Persoon. Un dan latst du met aula loos. Na, dit es nich gaunz soo wichtich, jant es nich gaunz soo wichtich. Dan, du bie ons jeft noch mol een bät Annoyances, ooda, jo, es, na, wuarom deit de Mensch daut soo? Daut es annoying, ooda daut es ea nich soo staut. Un daut es wua Communication soo aum Aunfank wichtich to woaren. Un daut wie ons unjarenaunda beschliepen doonen. Un daut es wua Soulmates jemoakt woaren. Right. Daut es, du wurscht kjennen sajen, daut es een, wie sent twee Bät Clay, oba wie motten ons noch shaping, nich? Daut es, jo. Soo. No, daut es interesting. Jo, mie lacht daut, ekj jleew, daut es soo een Kommen, nich? Jo, Foatich fein rein han, Hus fein rein han, aules. Jo. Jo. Ekj weet nich, es dit eene goode Froag, oba woo lang es de Honeymoon Phase? Took place. Oh man, daut kaun soo veschieden sennen. Jo. Ekj jleew, daut haft väl met Characters to doonen. Jo. Wan doa sent Menschen, dee sent dolla trigjjetrocken, soo dee doonen Dinja dolla analyzing veleicht. Soo Sach bie Sach emma sechre Staupen nämen. Un dee woaren nich fuaz sikj gaunz selfst wiesen. Un ekj weet, Jasmine es noch soo. Daut es wua wie soo veschieden sent. Soo, see woat emma ieescht Details äwakjikjen un dan, wan sikj secha es, dit es waut ekj well, dan een Staup wada nämen. Jo. Un ekj sie wada gaunz aundasch. Ekj hop et aun un dan figure ekj daut ut, woo ekj daut well doonen. Right. Un soo, ekj jleew, daut haft met to doonen met de Characters, met jieda Relationship. Jo. Soo veschieden. Jo, un wan du rätst von daut, du best dan, du wurscht dit bloos aunhupsen. Waut wurscht du sajen, wäajen Relationship? Es daut eene goode Idee, ieescht mol dien Läwen aules fein oppjesat to han? Ooda uk bloos, wudd daut uk soo sennen, wan du bie een jewessen Punkt best, dan bloos doa mol aunhupsen. Un dan seenen, woo von du wieda. Jo. Doa wudd ekj sajen, okay, aus ekj Jasmine rutfruach, ekj hop see nich bloos hastich nenn. Soo, daut wia een Dinkj, daut wia major decision. Jo. Doa haud ekj aul een poa Moonat äwalajcht äwa. Okay. Toom äa rutfroagen. Okay. Soo, daut es een Dinkj, wua ekj doa, jo, kjlien bät dolla analyzing, nich? Oba eena, daut Dinkj es, eena haft never aules utjefigured. Daut schauft wie mol nich. Jo. Un ekj haud uk emma dän Mindset, soo ekj well ieescht mol financially stable sennen. Ekj well ieescht mol dit han, ieescht mol jant han, toom daut wie ons befrieen kjennen. Oba waut mie äwa de Tiet soo, jo, oppjedocht es, woo väl scheena daut es, wan eena kaun toop doonen met sienen Partner. Right. Dee Dinja experiencing. Jo. Von unjen aunfangen un toop sikj oppbuen. Jo. Soo, ekj jleew, daut es waut een Relationship een Deel Flavor jeft. Toop derch Hardships gonen un sikj unjarenaunda unjastetten. Jo. Daut moakt dän Bond väl stoakja. Un jo, mie wudd uk soo sennen, es, wan dan sitst du, jo, dan see jie, woo de aundre met Dinja dealen deit, nich? Daut es, wan du nu aules best derchjegonen, es dan hast du nu uk ech, dan bruckst du nich mea wiesen, waut du deist, wan et difficult woat, nich? Or somehow. Jo. Jo. Jo, doa lieet eena sikj werkjlich kjanen. Right. Derch de schwoare Tieden lieet eena sikj väl dolla kjanen un wan eena doa derchkjemt, daut es wua de Leew werkjlich wausen deit. Right. So, looking back, schwoare Tieden sent een blessing. Wan eena doa derchjeit, jo, daut oba nich gaunz soo scheen. Jo, no, ekj jleew, daut es uk een bät een Theme jeworden hia, wan wie von Dinja räden, nich? Un trigjkjikjen, dan denkj ekj, ah, soo haft et goot jewast, oba Jo. Oba doa derchgonen, daut jo nich soo scheen. Jo. No, I mean, ekj wudd daut uk von mie selfst aun, even, dus wan du sajchst, jo, eena kaun nich aules utjefigured han, wan eena Dinja aunhupsen deit, doa woat eena aun, doa sent Dinja, wua du nich reed wieescht fa, nich? Doa komen Dinja opp. Ekj jleew, doa es een fine line tweschen, jo, too hastich opphupsen un too lang luren. Right. Wua eena weet, okay, ekj, veleicht, for example, ne Mejal rutfroagen. Dus, du hast veleicht een kjlien bät aul, fein es daut, wan du dee proowst ieescht mol een bät kjanen to lieren, ea du, jo, dee proowst rut to froagen. Un ekj weet, opp ons ieeschten Podcast räd wie von, dus, kjikjen, woo behaundelt dee de Menschen, waut daut dichtste bie ar sent. Un soo waut dee musten ooda uk lota behaundlen. Jo. So, ekj jleew, daut es een wichtjet Dinkj. Ieescht mol kjikjen, woo behaundelt dee äare Famielje, äa Dad. Jo. Un oba aules woascht nich utfiguren von dee, daut es obvious. Oba ekj jleew, wan doa nich red flags sent, wuarom daut nich proowen? Right. Weetst waut, waut deedst du doa? Waut deedst dän ieeschten Date? Waut wia dien Approach? Mien Approach? Jo. Oh, man. Ooda west du von räden? Ekj woa nich too väl Details, oba ekj woa een bät. No, soo aus ekj säd, ekj haud aul een poa Moonat, wua ekj daut aul een kjlien bät soo met een Jedanken em Kopp romjedocht haud, nich? Jo. Un jeanalyzed haud. Un, okay, hia woa ekj een kjlien bät een Story vetalen von, aus ekj met miene Jeschwista no Colorado fua. Daut wia em Januar. Dan haud ekj daut kloa, okay, ekj well Jasmine rutfroagen, bloos ekj wist noch nich wanea. Ekj haud noch nich dän Staup jenomen. Ekj wist nich, nä, wanea woa ekj daut doonen. Un opp dän Wajch doahan, ekj fua miene kjliene Sesta emma soo met, daut ekj säd to äa, wan ekj äa wudd sajen, met wäm see sull rutfoaren toom Date, aus see daut wudd doonen, nich? See fruach mie, met wäm saul ekj toom Date rutfoaren, wan ekj äa wudd een Answer jäwen, opp daut, dan wudd see daut doonen, met dän Jung rutfoaren. Nu deed miene aundre Sesta daut selfst aun mie. Okay. Un ekj wist aul, waut äare Auntwuat wudd sennen. Jo. Soo ekj säd, jo, saj mol. Un see säd, jo, okay, du kaust met Jasmine rutfoaren. Säd ekj, alright, woa ekj doonen. Jo, oba däm jinkj dit soo schlajcht, daut ekj wudd met äa rutfoaren, bloos wäajen daut een Date jewast wia. Un nu haud see dän gaunzen Trip äwa daut met schwoa äwa. Un toom trigj Wajch säd ekj äa daut, jo, ekj haud jewist, wäm see wudd sennen. Jo. Un soo, daut wia een fun experience. Un meist fuaz no däm fruach ekj äa uk rut. Oba ekj deed daut äwa WhatsApp, actually. Nich de baste Approach, wudd ekj sajen. Jo. Oba weetst du, ekj denkj wia, daut hieet sikj veleicht soo Klischee aun, oba ekj woa doa opp met sennen. Daut wia een Sindach, wua ekj, ekj jleew, miene Frind wieren aula drock. Un mie wia besoo onjemaklich, ekj weet nich. Daut, ekj haud ieescht een oppjeweelet Jefeel en mie bennen. Jo. Ekj wia tus, oba ekj haud kjeen Fräd. Ekj kjeep mien Truck nenn un juach rom un waut fa onse Office Farm haud ekj. Un docht ekj soo, weetst waut? Ekj well Jasmine schriewen, daut fält nu goot to doonen. Jo. Ekj well lieren, waut ekj doa wudd in person seenen. Un daut es waut ekj deed, een Stootje lota. Säd see, hey, sure, woa wie rutfoaren. Un encantado de la vida, dan fuaren wie rut un daut es wua et aunfunk. Right on. Soo, jo. Soo, daut, jo, soo, daut moakt emma waut stark, nä? Jo. Wiels ekj, jo, ekj weet von mie selfst uk, woo schwoa daut es. Wiels ekj soo denkj, aus du, soo lang du daut nich deist, dan kaust du die daut väastalen, daut daut kaun goot soo jlikjen, oba de Moment, waut du daut deist, dan moakst du die opp fa rejection, nä? Vulnerability. Jo. Un foaken wie, ons es daut soo, wan wie rejected woaren, dan sent wie nu weinja aus eene Persoon, nich? Ooda weinja aus een Maun. Wie sent daut nich wieet. Jo. Un ekj jleew uk, meiste Tiet jeit eena, daut Menschen, waut opp sent toom Relationship nengonen, dee gonen met de Mindset nenn, ekj sie interessieet, dis Mensch kjanen to lieren. Jo. Un daut es nich fuaz, daut du nu, daut es 100% committing, daut es, kjenn wie, woa wie ons befrieen. Daut es de dating stage, toom dän kjanen lieren. Jo. Un wan et dan waut aundret es, aus waut eena sikj jedocht haft, dan kaun eena communicating. Ekj jleew, daut schauft uk goot. Bloos, doa es et soo wichtich, daut fuaz wan du samen een Dinkj hast, dan daut sajen. Right. Wan eena daut dan sajcht, weetst waut, daut kunn veleicht noch bäta woaren opp de Lenj. Ekj woa nu bloos proowen auftoschluten. Daut es wua daut kaun jefäalich woaren. Daut marriage doesn't fix any problems. Daut saul sikj befrieen, waut daut kaun uk bloos noch oaja moaken, wiels nu läfst du met dän Mensch jieda Dach toop. Jo. Soo, oba soo lang de Trubbels gonen to leesen, beid Menschen sent wellens aun sikj selfst to schaufen, dan schauft daut. No, ekj, jo, daut es fein jesajcht. Wurscht du sajen, ieeschte Date wia daut, jinkj daut eener jlikj, es ekj, okay, ekj wull sajen, von mie, wua ekj daut aul sie enjeworden. Ieeschte Date, daut es nuscht toom no gonen. Daut es foaken awkward. Daut es eena weet nich krakjt, woo eena communicating well met jane Persoon. Eena haft sikj noch nich soo väl toop jewant. Jo. Wiels wan du met eenen eensjen Mensch toop romdriffst, dan best du gaunz jeloten, nich? Jo, soo fuaz aus du soo, daut kunn daut een something jäwen doavon, nich? Jo. Daut dan best du gaunz aunjehoolen. Jo. Soo, ekj, fa mie, waut ekj sie enjeworden, wia weinichstens bie dän dredden Date, dan woascht du enwoaren. Daut du actually een connection hast. Woo wie daut deeden aum ieeschten Date, ekj haud een Game met, toom ons kjanen lieren, bloos een Card Game. Ekj jleew, daut es een feina Wajch, toom, wie jlikjen beid nich soo Coffeeshops, daut woaren wie lota aun. Oba de ieeschte Date wia em Coffeeshop aun. Jo. Soo, Ekj haud een Game met, un daut wia toom ons kjanen lieren, un daut späld wie gaunz derch, actually. So, doa wieren een poa veschiedne Stages, un dee jinjen emma deepa un deepa, nich? Oba jo, wie säden dan soo väl aus wie ons wullen to sennen opp dän ieeschten Date. Jo. Un daut jleew ekj wia soo fein, wan daut deed daut avoiding, daut doa ieescht awkwardness kunn sennen. Right. Un daut jeef uk feine Conversations von dee Froagen, waut opp de Koaten bowen wieren. Jo. Un soo. Ekj jleew, daut es een feina Approach. Something toop doonen opp dän ieeschten Date. Jo. Nich bloos somewhere sitten un vetalen, wan daut stemt, waut du sajchst. Daut es de Pressure von, dit es nich bloos ieescht een Mensch, waut ekj well kjanen lieren, dit es mien potential life mate veleicht. Jo. Nu hast dän gaunzen Pressure doahinja, na, woo woa ekj mie oppstalen, om nich oppmessen? Soo. Jo, no, daut es uk een sea feine Advice, something metbrinjen. Something toop doonen. Jo. Daut wudd even uk kjennen sennen. Daut es dän Advice hab ekj mol foaken jehieet, besonda uk wan wie een Christian Community sent. Even en de Jugendgrupp noch mol something toop doonen. Daut, wan dee nich Kjoakj Mission Work deit ooda waut emma, dan veleicht proowen, wan dee Projects han, met ar toop aun een Project to schaufen fa de Kjoakj. Dus ekj jleew, daut kaun uk aul een sea feina Icebreaker sennen, wan dan doo jie something toop. Jo. Un doaderch lia jie een bät kjanen, dan es nich de Pressure doavon, von nu sett wie hia beid, nu mott wie onbedinjt een Conversation han, aundasch es et awkward. Jo. No, fa mie, daut wudd daut gaunz daut change daut von wan du junk best, bat wan du ella woascht. Jetzt waut du sajchst, nä, wan du junk best, dan best du en de Jugend. Du best väl, sea väl, du hast emma something waut, wua ne Häad Menschen toop sent, nich? Jie sent derch daut väl, ooda derch de School. Jo. Wan du ella woascht, dan sent dee Events nich mea soo väl, nä? Right. Jo, exactly. Oba dan noch, doa sent een Deel Dinja, wua du kaust metmoaken. Un ekj jleew uk, doa sent dusent Wäaj om daut to doonen. Jo. Oba ekj jleew, daut es fein, veleicht something to doonen ooda irjent soo waut. Krakjt best een feina Icebreaker. Jo. So, jo, mien Frint, dee wudd, no, jo, waut sajchst, okay, waut sent, jo, du sajchst aul Dinja to doonen, nich? Waut sent some good date ideas? Ooda wan du wurscht trigjkjikjen, waut sent some of diene most memorable dates jewast? Outdoors. Ekj wudd sajen, something waut die beid jlikjen. Jo. Dus eventually finjst du daut ut. Hey, waut jeit die scheen to doonen en dien pastime ooda waut emma. Un dan sie daut beid soo scheen en Bojen aunfoaren. Un so, eent von miene favorite Dates sent jewast, krakjt wan wie han een Picknick ieescht em Woolt jehaut. Bät hiking jegonen sent un soo irjent waut. Jo. Een Bonfire. Daut es een great date idea. Noch een Dinkj waut wie soo jlikjen to doonen es toop Äten to moaken. Daut es dan uk, du best productive, du deist something toop. Soo fein toom Bonding. Jo. Wie haben een poa Mol Competitions jehaut, which daut hab ekj oppjehieet, wiels daut short term nich fein fa mie. Eemol muak wie Waffles un miene brenden un dan, jo. Jo. So, oba doa sent Date Ideas waut soo scheen kjennen gonen. Dus, ekj jleew, krakjt sent daut. Jo. Rutfoaren, something to, best irjent waut toop doonen. Jo. Ooda wan jie Hunj han, dee fa een Walk gonen toop. Something very simple. Ekj jleew, foaken, uk wie aus Mana han dän Pressure, es dit mott een super special date sennen, om daut de Mejal waut jlikjen. Oba waut ekj enjeworden sie, daut sent de most simple things, waut dän mieeschten Wieet han. Right. De attention to detail. Un best du sennen. Jo, daut brukt nich mol onbedinjt dia komen, nä? No, no, oba nä. Perhaps goanich. Jo. Un toop Äten moaken es een great idea. Instead of to die daut Steakhouse foaren, daut jeit väl scheena. Jo. Hast äwa jebond un dan kaust du daut noch proowen, waut jie jemoakt haben. Jo. Un jetzt daut dee 1000 Peso, waut du wudden kjennen spenden, dee leewa wajchleenen toom Hus kjeepen, nä? Jo, dan drinkj. Jo. Ah, see, hey, een Drink. Woo lang verut must du, woo saul ekj daut sajen? Jo. Plonen? Jo, woo wiet verut must du aul plonen? Man. Well, ekj wist aul daut ekj wull proposing. Daut wia kloa fa een poa Moonat aul, fa mearere Moonat aul. Oba ekj jleew, doa es et, ekj funk aun soo von Kjast to räden. Un dan kjeem de Hint aun, hey, ieescht Engagement, dan de Kjast. Un soo, dan wort ekj mie soo eenich, alright, dan woa wie een Ring bestalen, woa wie proposing, engaging, un dan woa wie Kjast plonen. Jo. Un soo, daut dieed nich soo lang. Un dan wia ekj fuaz en de Froag aunjegonen, woo kaun ekj de Mejal äa finger size utfinjen un woo kaun ekj utfinjen waut fa een Ring dee jlikjt, nich? Daut kaun uk bie aulem veschieden sennen. Mien Jlekj wia daut, daut Jasmine haud to äare Frint von jerät ver mie. Meist aum Aunfank, aus wie aunfungen to daten. Un ekj catch daut opp, waut äare finger size wia. Un ekj schreef mie daut fuaz en de Notes doa. Un soo, daut kaun eene Strategy sennen. Un toom utfinjen, waut von Rinkj see wudd jlikjen. Daut es soo leicht, bloos een Pinterest Board moaken met Ideas un dan sajen, hey, drop mol Ideas hia nenn, bloos, you know, casually. Dan hast du aul krakjt de Idee, waut de Mejal wudd jlikjen. Soo. Woo lang, jo, woo lang dieed daut von waut jie aunfungen met dating, bat jie engaged wieren? Woo väl Moonat wudden daut sennen? Soo, daut wia dän 21. Januar. Daut es nu een kjlien bät äwa een Moonat, waut wie jedate haben. Fruach ekj äa daut ieescht, äwa een Joa, meen ekj. Jo. Fruach ekj äa daut ieeschte Mol rut un dän 1. Dezamba väajet Joa, daut wie ons engaging. Soo. Soo, waut sajchst, een Joa, daut es een Ekj jleew jo. Wan ekj emma no miene Natua wudd gonen, dan wudd een Joa lang sennen. Jo. Oba ekj jleew, daut es soo fein. Wan daut krakjt dan, eventually fangt de Honeymoon Phase aun, bät auftoklaren von Dating. Un dan fangen jie dan werkjlich aun to lieren. Ekj jleew, daut es väl bäta, wan daut passieet, wäarent eena noch dating deit, aus wan eena aul befriet es. Jo. Wan du hast, et es, you either make it or you break it, nich? Un wan jie daut doa moaken, dan kaun sure sennen, waut emma fa Trubbels en de Marriage komen, wan wie met krakjt de Mindset aun dee Trubbels aungonen, dan kjenn wie daut solving. Jo. Un ekj jleew noch een soo important Dinkj, wan eena ieescht wieda en Dating nenkjemt, es Commitment. Soo kloa haben, daut de Leew es doa. Oba dee sajen foaken, daut love is an action, nich? Ooda love is a verb. Daut es een Dinkj, waut eena deit, jo, instead of daut feelen. Right. Un foaken es daut soo. Daut du moakst emma een active choice. Du woascht doa sennen, veleicht woat de aundra Mensch die waut annoying, ooda du woascht dän annoying, un dan mott eena dän Choice träfen, dän du west to jlikjen. Jo. Daut es krakjt en dee Moments. Right. Ekj jleew, daut es uk enorm important, daut en Dinkj to hoolen. Wie kjennen nich emma no onse Feela gonen, wiels dee sent soo inaccurate. Uk even bie dating met irjent aundre Dinja. Jo. Soo. Soo nich een Plan B to haben. Daut nich, wan daut nich schauft, dan. Exactly. Daut es de exit, nich? Jo, daut es de exit. Jo. Jo. No, I agree. Un veleicht sent doa Menschen, waut sikj froagen, na, waut mott ekj dan kjikjen en de Mejal, nich? Ekj jleew, daut es een tough question. Oba, well, dee mott die schmock loten. Physically attracted sennen. Jo. Aundasch jeft et lota nich Kjinja. Un daut, oba ekj jleew uk, wudd eene feine Mom jäwen. Haft äare values straight. Un ekj jleew uk besonda fa Christen, daut jleeft uk aun Gott. Jo. Ekj jleew, daut es eent von de wichtichste. Wan dee een active relationship met Gott haft, dan brukst du nich worrying äwa, right, aus doa kjennen potential red flags sent. Soo. Oba, jo. Ekj weet daut noch lang nich aules. Jo, no. Soo. No, that's good. Ekj jleew, jo. Daut es goot von to räden, du, wua et dan jetzt es, nich? Jo. Soo. Jo, oba wan wie daut musten gaunz raufbräakjen, bie een Point, ekj wudd sajen, horch too. Wan, daut es soo leicht, wan eena kaun sikj selfst faustran met, dit es waut ekj de Sach aunsee. Un daut, dän Thought hool ekj emma en mienen Kopp aun, uk wan see daut aundasch sitt. Daut es eemol von eenem sien Ekj loosloten, soo aus du aul sajchst. Un dan bloos to horchen. Onen ieescht eene Auntwuat reed to haben. Jo. Daut halpt sea väl. Doa wia noch een Dinkj, waut ekj well. Ah. Noch een Dinkj, waut wie deeden proowen un waut wie soo jejlikjt haben, es toop bäden. Jo. Daut es veleicht, wan de Date too enj es, dan noch toop bäden. Right. Ekj wudd sajen, daut es something sea wieetvollet. Sea valuable. Jo. Un daut helt de connection uk more active. Un daut mott nich onbedinjt jedonen. Ekj jleew, daut es preference. Oba wie haben daut sea jejlikjt. No, no, I like that. That's Un, well, de Bibel sajcht, nich, wua twee ooda dree toop bäden woaren, doa woat Gott met an sennen. Jo. Un soo, ekj jleew, wan eena toop bät, uk fa Dinja, uk krakjt en soone schwierje Momenten, soo aus wua eena sikj veleicht nich soo väl met dän aundren vesteit, soo daut kaun foaken sea, sea fein sennen. Right. Bloos mol toop dolkjneeen un Veauntwuaten sieekjen. Jo. Un, oba, Jo, dating es soo exciting. Daut es definitely een chapter waut eemol em Läwen es un dee mott utjenutzt. Un onbedinjt scheen Goods han doabie. Un dan kjemt daut bie engaging un dan plont eena Kjast, dan befriet eena sikj. Soo. Fangt daut näakjste Kapitel aun. Soo, jo, en jieda chapter, ekj jleew, doa hab ekj aul ea mol von jerät, em present moment läwen. Jo. Wua wie nu jrod sent. Jo, no, I agree. No, ekj weet, wiels, jo, en mien Kopp dan läw ekj aul, sie ekj aul en de näakjste stage, nä? Ooda waut emma daut es. Ooda even, ekj denkj aul aun morjen, steit ekj hia sennen. Jo. But yeah, that's a good point. Daut es enjoying. Jo. Yes, sir. Na jo, ekj mott sajen, waut mien, ekj jleew, mien Frint, dee woat disen Podcast soo jlikjen. Dän woa ekj noch een Dach kjanen lieren. Jo. Ekj sie nieschierich. Jo. But no, it's so good. I mean, yeah, mie daut scheen to hieren, daut waut du hast actually soo fein advice, or daut es soo wieetvoll. Jo, daut, to horchen un uk daut ekj oppjäwen. Jo. Daut well foaken soo leicht äwa dee komen. Ekj meen, daut kjillen un dan. Jo. Oba weetst waut, ekj wudd nieschierich to sennen, waut onse Toohorcha opp YouTube, onse Tookjikja, waut von de Tipps dee wudden han. Jo. En de Comments. Jo, Tipps von woo daut es, wan du aul befriet best veleicht. Jo. Jo. Ooda, jo, ooda du best junk un du weetst nich waut. Ooda Froagen veleicht. Jo. Veleicht es somebody aundasch waut dee kaun beauntwuaden en de Comments. Soo. Kjenn wie eene Conversation jäwen. Jo. Oba jo, dan hat aula eene goode Wäakj. Jo, wrap it up. Un waut säd wie väajet Mol? Waut wie een Joa lota noch eemol recording sennen, wua wie dan doaräwa denkjen, dan. Jo. Waut wie dan motten doonen. Jo, waut wie noch eemol motten doonen. Soo aus mien Frint daut jejlikjt haft. Veleicht sent wie dan aul beid befriet. Jo, well, mott sennen. Wan aules fein jeit, sie ekj aul befriet. Jo. Waut dan soo. Yes, sir. Bat lota. Räd wie näakjstet Mol.